Kedamtang wusik ni phai narkep arni MEC kilik kapado Dwar Amla constituency arlo Punja polling station along election stam kang bojo BJP ASDC APHLC pendanglok Ratcharia song doan aning kipung arat atum ballot box lapen ballot paper doan ta meka era jok wusik ni phai kep arni abangke re-election pado thulo Bonta halabang sohut ballot box lapen ballot paper meki kaya abangke claim dadlo bonta non MEC kiligang thek klang deda pora hut abangke radaphat ajo pupe phirlo pupe raikom saikhi tumpen dampen ahem ang hap kitur dampen danglok radaphat penangan kachenek kaholo dolo Ahok kedamtang wusik ni phai krihiniar ni adap theang print prele pen rongar lo raikom saikhi tum punja hawara radaphat adon dampen kirika kuruga sai dengponsi bang throk si aphan abangke nep ingnam ponsi baithalangso police station pondalo bangsu kinep kangnang sai kideng laki supinso chot aphan le kinep asai kideng talisi suar lo aphananta nep ingnang ponji aphansi raikom saikhi tum claim lo Bangso jok Punja rada tuma bangki ajuanar lo sitame mithang hemchi do hai hisi inglong arlok ingnam ajosi chepachong dam rinti mithang alongri mithang hawara long amata kido kithak kaphirinang lok pensi kidodun nang koklo Raikom saikhi atum punja radaphan kachenek kaholo puthak chichak un isi kido ansar pimara tum hamren disi asai hema thengno wangpen kachisong asai denglo nilitum oso chibukrai pen ingnam along kachepatu chitim ingphat kachepachek pen anpartai chithondam rogra hemkang samdorong memu pusi nilitum ladak an wang edlo pusi aning kipung asar pimara tum chethan pon rinti Nali ke kanang ga la so ga anu habis long lo kachepatu ti kudang lo oi thalang tu mai pulis tu nang ong ta dong kaji pulis tu nang dun jui lo ti kudang si kat lang habis le cepachong ti kudang si cepachong na angke habis di puing na ingke ingpatan inti ka pere pani sita mol bahani ki kata ingpat ki sanali ingpatan ti tek jo ne pere ya Inada dulu inar bete lang maahulo ni tumay hinar larong man bolong he kusana jaru kiti na dumati dang jaru kiti long inar si dun pedo kadang kaya bini keng klem et inke ni keng dang kisu ni kedamon non nalimen ke ante ladak list long de din na dobu inke lasin na tumang thalo nang ringan pulis long ala le de tar song alis do nang menta blon ki chipere ki kanang ko yi ballot box mege kai chok ahut kachisong abangke la so song hala so song pu chipu pepin hala so hut ke BJP Congress ASDC lapen APHLC pendanglok song doana tum chisong rapet si methor dullo bonda nona bangke nitum APHLC aphansi nangne ponaret pusi kachisong asar primara hin pen ningjepon APHLC party panchan mo bre kape non ke beng chota APHLC phanlo hal jom tuma si song ke ni tum la hai alam ave khali system copy posi pangbo chokma copy posi la so system ko ma si kapatuma pu ajoi ni si tum haso kachisong non chisong de dapipang non bang party alam ave tum handa ekdom party alam ko tum ama chong chipupe kadu kita ninge kang la so system copy posi patujoi ma posi tum par bripen ke chingki hasut ke pipnona bangke etum APHLC aphansi nang koi hublo nang net thailo phansi kupia karalo pulo la bangan bangke kisung ke pho parlin phak pen ki jok longji aphan inut pen inut kadu kawerat stame kirap nang chetu dunji aphan kachuning ri pedo nitum kai ke kachongda chora tum konat pensi suri phokep kilongpo
nitum ki arni wang rap chongdat chodatuk nona bangke raikom saikhi tuk nangkiri abangke pinan suso phansi nangkiri koson lo chepajok unpo puta ningje pontu hajira chodam chot cholong chot hajira dam te ipinan ta kosono dam po ipinan menta do episo menta do la ipinan menta do episo menta do ko nona bangke la so chepajok ni aphan order pilo ni thana nge puke inut pen 50,000 alis nona menta 200 100 amuni than non do thula la phanda 30,000 itum kitia kamani aniwang hajira chodon dam chot tum kosono itum kilong un po la si rada tum si napa jokang po la so kisim niletum kisung de rada phan methanga pia po ki thi anta chidun long leloma lasini tuma phan a hok pet akang sai long nangji lape nitum thi dame reng tame nitum chisong vekji pusi kachesong asar primara tum pen ningje pon non ke kachutun kachudang lapen bi wo phak beng et beng kachutun chudang me ke jang por tang tenal tum pipo si ladak hamren west karbon district hamren dc sai hem atheng no long ke wang pak lo pini ladak hamren dc office athengno ke wang pak ke monarlo inang anapor phai hini pen non anapor ladak kangni karjap lapuson nilitum ke wang nang pak ke la ilitum duar amla constituency arat atum thithi burbur latum kachisong lapen latum kamatha akisung abang pinso aphan arloso aphan aphlc asongjapi la usomar bihek thihek atom aphan anta latum hem dolong lesi latum habit si latum ki kat nanglo lasi bang pharu si amen ako non amen kinep ji aphan police atum ako video langpo adon si la police atum nep damlo ingnang damlo engela arlo somar pin somar tum ansitani duar amla constituency tum kedo ke thak kisung kichu kijun apor ave latum mekejang adim ave latum ingnar latum ka pherenang lapen habit si latum ka chipachong damna la son si la tarik narkep ke election vote pilo lapen tarik kep anabang ke alang litum aphan kinep kangnang cheng kanglo nasi alang litum piniar nian ta alang litum aning ki pung aning ki oi lahai dosi alang litum chu thek thejun thak thesi alang litum ke ladak dc asai hem office along wang nang ham thi tami reng tami do or die la ke litum ki sung la pen ilitum e prang ki wang jilang ladak ke 6 schedule areas mithang ang long along ke along ri along ke what mithang si joklong nei la pen ki thurta MSC election put pen chenglok MLA kadu kavis tami itum MPs tami itum mithang adim sila ke vote chi joklong nei la pen ke ilitum election na thurlong nang yi pu 6 schedule arona tendo la si ilitum aphan la bang ke 6 schedule hamren pen daniel hi karbiang long live